Sa chida de traballos in Cussizu regionale cumintzat chin sas commissiones. In mèritu a su percursu de sa proposta de leze de sa Giunta pro acollire sa leze Sarva Domo, s'Òrdine de sos Geòlogos tancat sas auditziones programmadas. S'aprovatzione de su testu normativu in sa commissione, presèdia dae su cussizeri de su Movimentu Cinque Stelle Roberto Li Gioi, s'isetat pro sa chida chi intrat. Eris, in s'ìnteri, b'at àpiu un'addòbiu nou in magioràntzia pro faeddare de sa proposta de emendamentu de sa Giunta, chi paret ideada a no acollire unas cantas partes de sa leze natzionale, sos inditos supra s'abitabilidade de sos immòbiles, che a s'artària mìnima, como a duos metros e setanta, e sa mannària de binti metros cuadros. S'obietivu, a pustis de su chi est capitadu pro energia e sanidade, abarrat cussu de evitare un'àteru ricursu de su guvernu. Ma su testu no at a arribbare in presse in àula. Sa norma aprovada dae sa Commissione at a dèpere colare a su Cussizu de sas Autonomias Locales, chi at bìndighi dies pro dare su parre e a pustis at a torrare in Commissione. Sa minoràntzia però crìticat su testu de sa Giunta. Si mobilitan in Nùgoro puru sos Cobas, sos comitados de base de s'iscola in s'àmbitu de s'isciòpero natzionale contra sas provas invalsi e contra sos inditos natzionales novos annuntziados dae su guvernu in sos meses colados. Una protesta chi pertocat fintzas sos territòrios de Sardigna, mescamente pensende a su dimensionamentu iscolàsticu. In s'ìnteri oje ant protestadu sos precàrios de s'iscola aderentes a sos Cobas chi ant manifestadu in dae innantis de su Palatu de sa Regione, in Casteddu, chi sunt istados retzivios a pustis dae sa Commissione Cultura. Autonomia, salude e assistèntzia pro totus, traballu e svilupu, cultura e polo deleddianu. Unu progetu articuladu in batos puntos chi definit de ambissia e cuncretu e chi naschit dae s'amore pro Nùgoro. Sa candidadura a sìndicu de Nùgoro de Domenico Mele pro Democratzia Sovrana Popolare l'ant presentada custu manzanu in Comune paris a sa lista sua de sèichi candidados, ses fèminas e deche òmines. Pro su restu de sa documentatzione at a dèpere isetare chenàpura in sos oràrios istabilidos dae s'ufìssiu eletorale. Su primu puntu programmàticu de Domenico Mele pertocat su percursu pro mudare Nùgoro in provìncia autònoma. Protagonistas de su programma e de su Cussizu comunale benidore de Domenico Mele sunt sos zòvanos. Una campagna eletorale cumintzada chi Domenico Mele, chin sa lista ùnica sua, afrontat cumbintu de poder fàghere sa diferèntzia. CTM Politzia Postale Paris contra sas trampas in lìnia, una faina cumpartia pro rispòndere a sos imbòlicos chi in su duamiza e bintibator ant pertocadu dechinas de clientes de s'azienda Trasportos atirados dae pàginas social frassas chi proponiant abbonamentos annuales a prètzios bassos chin sa punna de che furare datos sensìbiles e bancàrios. Pro cussu in sa sede de su CTM de Arburada Trieste in Casteddu ant firmadu unu protocollo de intesa pro sa tutela de s'infrastrutura informàtica e pro s'aviu de una campagna de informatzione pro sa citadinàntzia. Su problema de sas trampas in rete oje pertocat totu sas aziendas chi bendent servìtzios in lìnia, ma sa preventzione e sa formatzione sunt sa mezus cosa contra a sas trufas e a sos atacos a sos servìtzios pùblicos essentziales, custas sas paràgulas de su presidente de s'azienda Fabrizio Rodin. Sa collaboratzione previdit unu cunfrontu tècnicu operativu de sichiu pro prevènnere sas trampas, ma peri pro educare sos utentes a cumportamentos prus atinados. Su ses de maju de su millenovichentosbarantatres su mare si ch'aiat ingurtiu su pescherecciu Onda e s'echipàgiu suo de sete marineris, a l'afundare unu sommergìbile inglesu a largu de s'Asinara. A pustis de otantaduos annos, cussa ferta est galu biva in sa memòria de sa comunidade turritana. In prata Eroi dell'Onda, Portu Turre at ammentadu cussos marineris chi non sunu prus torrados, ponende una corona de lavru in pedes de su monumentu dedicadu. Su pescherecciu, mòghiu dae Portu Turre, depiat piscare su pische netzessàriu pro sa tzitade e su territòriu in sos annos de sa Sicunda Gherra Mondiale. In sa barca bi fin deche pessones, zente de mare, traballadores. Sunu mortos in sete in cussa die orrorosa de gherra.